Iín añára Ruáingga koumor bútore asé né nái? Ó baázi, zaga yíanor mazé aiyóre hone hínsa gorí hotá hotá hoi fare né? Moulud gorí saiyó na. Ítarallá zodi moulud goillé, mone hoó de ítarar tan loi zaiyóre kumpánire di, ítar endilla ekkán hoó de añí fitu tuni banai faittám. Kiyá? Íte decór mazé bañcor de gas háitte háitte átor mazé zot boi giyé de, íinor mazé ítar át baziyóre ítattún utai faribó hoón laiggé de, endilla ekkán fóni banaibálla saádde. Íte yó hínsa gorí hotá hoó. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu Islamor cúru cúru zeto mazé musolman ókkolore kafer ókkole tokolif der, te miyanor mazé Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu notun notun musolman ónor baade kafer ókkole beci hoctho diye Hozorot Belalore. Keén hoctho diye? E hoctho iín aziya Ruáingga koume foóra félaiye de, Ruáingga koumore yó borabor endilla gorí aró hoctho diye. Dinor duijja, ret balur mazé nerai, Hozorot Belalore, ottún fattór di, fattór mazé eén gorom foredde, Hozorot Belalor gusto siri siri zargói. Éire abbar gonda hísabe juwan ókkolore, kafer ókkolor juwan ókkolore gonda hísabe maribálla buli óre thík gorí dil. Endilla gorí zulum goredde thaimot Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhuye Hozorot Belalore kini loiye de 10,000 e zomanar thiañ, ar uggúa Hozorot Belalor dóilla gulam bodolar mazé diyóre Hozorot Belalore azad goríyore loi. Tóile Hozorot Belal Abu Bokkoror gulam óiye né no? Óiye de no né? Ek dinna Abu Bokkore fáca goríyore hoódde, "Ya Aswad bin Aswad," en hoiyé. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu bicí hala accíl. Ebela en zettór mazé hoiyé, toi ki hoiyé de? "Ó halaiyar fua halaiya." En hoiyé diya. Ebela en zettór mazé hoiyé, Hozorot Belalor dilor mazé ocánti aigiyé. Ocánti aiyóre Hozorot Belale zaiyóre Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, añí Allar hañsé enguriyóre ki kusúri goillám? Añáre endilla goríyore hala banailó de, aziya añáre Abu Bokkore halaiyar fua halaiya buli hoór. Ya Rosulallah, añár dilor mazé bicí ocánti lager, ehón añí keén goittám?" En hoói dilor mazé ocánti goríyore Allar nobire zettór mazé bisar diyé, Allar nobiye hoódde, "Añár Abu Bokkore to manúic ókkolore hínsa gorí hotá hoóde eçé bútore no. Hoóde, ó Belal, tuáñre ekká gorí fáca gorí hoiyé de óibo, tuñí yar lói ere ocánti no óiyo, ocánti no óiyo." En zettór mazé hoiyé, bisar no goré. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu namaz kala goríyore aigiyé, dilor mazé ocánti wanta aigiyé. Étunor mazé Hozorot Jibril aiyí hoódde, "Ya Rosulallah, añáre Allah Robbul Alamine de feçáiye de tuáñr hañsé." Hozorot Abu Bokkore Belalore ze hotágan hoiyé, añár hotá yían loi Belalor dilor mazé ekkán ocánti aiccé. Óde ocánti yían zodi Belalor dilot táki zargói de óile, Abu Bokkore zodi maf no saá de óile Belalttún, óde Allah Robbul Alamin Abu Bokkor zodi se maf no saiyóre duniyaittú giyé de óile, ó Belale zodi dilor mazé yían rakí diyóre duniyaittú giyé de óile, añí Robbul Alamine Abu Bokkorore jonnotot no diyum buli hoiyó. Haré hoiyé de? Hotá yían hoiyé de uggúa, íbaye lak lak thiañ diyóre kini loiyé de uggúa gulamore hoiyé de. Ya Aswad bin Aswad, ó halaiyar fua halaiya, fáca gorí hoiyé de, hono hínsa goríyore hoiyé de no. Aziya endilla mazé Allah Robbul Alamine wohí de feçáiyore hoódde, ó Allar nobi, tuáñra Abu Bokkore dhakiyóre hotágan hoói do de, Belalore ze hotágan hoiyé, yíanottún Belalor hañsé zaiyóre maf sai felaito hoó. Zodi se maf no saiyóre zodi se Belalor dilor mazé hoctho yían táki zargói de óile, Allah Robbul Alamin tuáñra Abu Bokkorore jonnotot no dibo bóle. Ó baázi ókkol, endilla hotá azi añára hodún hoói felair, hoói né no hoóir? Hoói né no hoóir? Eçé aiyóre kessú sóori goríyore, foicá hamaiyóre kessú foicá óiye, Otóba beçire dhoóñr sóri diyé, íte góror mazé boiçá hár, taré te buzé de añáttun ar tuáñgor honíkka nái. Íte rastar mazé honíkkaré lot faile, hórom magoinnaré dekíle mottor gorom ói zagói. Ó bazi ól, añára e jinis yían añáráre zaga yíanor mazé ainné de. Zar zar mote te te tuáñgor, zaré te tuáñgor, tuáñgor buzí, zaré te dhoóñr buzí, añára hondilla dhoóñr. Hozorot Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ottún añára honikka dhoóñr no. Zaré no banaito Allah Rabbul Alamine duniya yíanoré no banaito. Zaré no banaito Allah Rabbul Alamine zedún poigambor de feçáiye, poigambor ínoré duniyair mazé no de feçáito. Ítara fottí ekzonoré de feçái beccót. Allah Rabbul Alamine e hotáganor wada loiyé de. Ó mor poigambor ókkol, añí tuáñráre poigambor banaiyóre duniyair mazé de feçáidde hásá, tuáñrattún añár Habib jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré poigambor bana foribó. Yían wada loi bade ítararé poigambor bana duniyait de feçáiye de. E Allar nobi zettót mazé motor okto zettót mazé aigiyói, Allar nobittú beca beci biyaram dóriyóre, Mosjide Nobir mazé zaiyóre házir ói no farer. Sahabaye keram ókkol perecan ói giyói. Sahabaye keram ókkol en perecan ói giyói de. Sahabaye keram ókkol hañder, hañder, hañder. Allar nobi Mosjide Nobir mazé házir ói no farer. Etún mazé Hozorot Ali karramallahu wajhahu Allar nobir dháke asé. Allar nobire, Allar nobi fusár lodde, "Ali, Mosjide Nobir mazé engori uzor ká óiye, keén óiye? Keén óiye? Engori uzor ká óilo?" Te etún mazé Allar nobire Hozorot Ali hoódde, "Ya Rosulallah, aziya one Mosjide Nobir mazé zaiyóre nuwas forai no farodde. Yíanor ocántiye sahabaye keram ókkol beggúne hañdedde." Ebela en zettót mazé hoiyé, Allar nobiye hoódde, "Ódo Ali, añáre ekká dóri dóri Mosjide Nobir mazé házir goró." Ebela Allar nobi zaiyóre Mosjide Nobir mazé házir óiye. Házir ónor baade Abu Bokkorore muntu di Allar nobi boiçár mazé nuwas adai goijjé. Adai gorónor baade Allar nobi foila tokor mazé uçí no farer. Memboror mazé tok hoó. Tinnúa usol zibá asé íbar mazé uçí no fariyóre, nisor tok zibá asé íbat boiyóre. Sahabaye keram ókkolore hoódde, "Ó sahabaye keram ókkol, añár hañsé ekkán hóbor aiccé dé." Hoódde, "Endilla ya?" Hoódde, "Tuáñr hañsé ekkán hóbor, uggúa maincé, tuáñr uggúa hábibe tuáñr ekkán hóbor hoódde. Tuñí bóle sailé tuáñr hábibor eçé zaiyó faribá. Ar zodi sailé tuñí duniya yíanor mazé kiyamot foijjonto tái faribá." Hoódde, "Thaim yíanor mazé añí hoódde juab di dé. Hoódde añár hábib zibá asé, íbar lói añí dol óiyum." Mani ki hoiyé dé? Añár hábib Allah Rabbul Alamin lói mulakat óiyum, añí duniyaittú zaiyum boi. En zettót mazé hoiyé, sahabaye keram ókkol aró guzora cúru. Etún mazé Allah Rabbul Alamin Kuran Córifor ayat uggúa fori fúnadde, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñra añí duniyaittú zargói de yián lói perecan no óiyo. Tuáñra ye mori zaiba goi, añárar age zedún aiccé, beggún duniyaittú giyói. Te etún mazé Allar nobi sahabaye keram ókkolore hoódde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, añí tuáñrar hañsé aziya bout bosór foijjonto tuáñrar nobi boniyóre, tuáñrar zimmadar boniyóre, tuáñrar woli boniyóre, añí tuáñrar hañsé aiccílam. Añár torfottún tuáñra zodi si honikkaye átottún, zubanottún hoctho faiyé de tákile, añí hoctho yíanor bodola dibálla bóli toiyar, tuáñrar bútore honnúa asó sai, tuáñra zibá asó íba tíai zagói." Etún mazé Hozorot Ukasha rodiyallahu taala anhu tíaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añí onottún ekkán hók fair, hók yíanor bodola añáre onottú diya foribó. Hók yíanor bodola añáre diya foribó." Hoódde ki? Hoódde Bodoror loráir mazé añí jihadot giyí de thaimot, onor gúra loi, añár gúra loi eré gecá gecá óiye de thaimor mazé, onor átor mazé uggúa laçí accíl de, laçí uwá loi eré añár uggúa fit saiyóre bari maijjíla. Hoódde bari íbar bodola añí fair, tuáñttún añáre, onottún añáre bodola yían di za foribó. Haré hoiyé de? Allar nobiré. Etún mazé Hozorot Umore hoódde, Ó Ukaca, tui hattú bodola loibálla soódde? Tottú zodi bodola lowa foille aññí Umorottú lo. Abu Bokkore hoódde añáttu lo, Usmane hoódde añáttu lo, Aliye hoódde añáttu lo. Etunor mazé Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñra endilla goríyore perecan no óiyo, perecan no óiyo. Ukacaye añáttu hók far, añáttu hók yián diyore za foribó. Ó Ukaca, tui zettót mazé tore bari maijjé de yíanor bodola loibálla sór, aññí toiyar así, tui añáre bari marar bodola táiyore, tui añáre odode bari mariyore bodola loi fela. Ebbe zettót mazé hoiyé, Ukaca rodiyallahu taala anhu hoódde, ya Rosulallah, bari etora mariyum. Kene? Óde aññí ze thaimor mazé Bodoror lorait zair, óde thaim yíanor mazé óde aññí uddá muddá accílam. Aijja to onor gaar mazé jubba asé, óde onottú jubba uwá kúla foribó, onottú fit uddá gorí diya foribó. En zettót mazé hoiyé, sahabaye keram ókkol beggún zar zar hañder. Ar honikka muk kúli no farer, Allar nobi hoódde na, honikka yíanor mazé mukabela no goríba, añáttu bodola yían di za foribó, óde añár jubba ekká gorí kúlo. En hoiyére zettót mazé jubba kúille, Ukaca rodiyallahu taala anhu fisóttun aiyére zetka mariyóre Allar nobire, ziba Allar nobir uggwá mohóre nobuwot asé fiçor mazé, íba saiyóre uggwá cuma diyé. Cuma di baade hoódde, ya Rosulallah, aññí onottú bodola loi fari de. Aññí hon cánor manúic, aññí onottú bodola loitam? Aijja aññí bodola loibálla bóli ring goijjí de no. Aññí onor zubanottú fúnni de, ze honó uggwá añár ummote añár mohóre nobuwotoré cuma dibó, manúic íballa bóli óre jahannam haram. Hóde aññí hóde yíanolla bóli óre onor mohóre nobuwotor mazé cuma dibálla bóli óre hóde aññí hóde onoré uddá gorá baiyí de. Te tunor mazé Allar nobi hoódde, ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñrattú zodi jonnoti manúic saitó mone óile añár Ukacaré saiyó ya, añár Ukacaré saiyó. Aijja Allar nobir dóilla uggwá maincé, zibár hók Hozorot Adom alaihissalamor uore asé, har uore asé de? Zibá añára beggúnor baf Adom alaihissalamor uore asé. Íbattú honikka hók fadde nái. Aijja íba yó de duniyaittú zaibar somot mazé, aijja yíanoré dhoraiyóre giyé de, ar zoror hók kene aññí mari loi zai. Aijja kiyamotor maçor mazé Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkolore dhak mari hoódde, mor sahabaye keram ókkol, "Atadruna mal muflis?" Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñrar bútore gorib honnúa? Tuáñra beggúnottún ekkán sual gorír, hoódde tuáñrar bútore gorib honnúa? Etunor mazé Allar nobire sahabaye keram ókkol beggúne juab dede, "Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata." Ó masa, ya Rosulallah, añárar bútore gorib honnúa hoi faro né? Zibáttu tiya foicá nái, zibáttu táiballa gór nái, fedíballa hóor nái, háiballa bát nái, íba añára beggúnottún aró gorib. Etunor mazé Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkolore dhak mari hoódde, "Qala innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamah." Ó mor sahabaye keram ókkol, duniyair mazé gorib honnúa hoi faro né? Tuáñrar bútore gorib honnúa hoi faro né? Zibá aijja kiyamotor maçor mazé zaibo, "Bisalatin wa siyamin wa zakat." Ó mor sahabaye keram ókkol, zibáye beca-beci Kuran telawotor sóab loi zaibo, beca-beci nomazor sóab loi zaibo, beca-beci zakator sóab loi zaibo, beca-beci sodkar sóab loi zaibo, beca-beci ruzar sóab loi zaibo, kintu qad shatama haza. Íbaye duniyair mazé manúic ókkolore galali goittó. Duniyair mazé manúic ókkolore ki goittó? Galali goittó. Ó baze galali, ya baf fute honó hotá nái. Bafe futoré der, fute baforé der. Aññí dile Kutufalong wasor mazé zaidde, fuaye zuwa kéladde né ki kéladde bóle mobail loi bafe lorali giyé. Fuaye fissá firi oré hoddúr zai hoódde, alar fuañla sai, aññí toré félai. Í cúdda baforé hoódde. Tá fusár loidde murubbi sáb, ibá tuáñr ki? Hoódde ó baze hoódde ibá hoódde añár fuare, añár bolotere. Bafe hoódde, hoódde ibá hoódde añár bolot. Cúddar baforé fute gail de. Te Allar nobi formadde, óde añár ummotor bútore beggúnottún aró gorib óibo de. Ar zibáye in beggún loi aiyónor baade, Óde manúic ókkolore galali goijjíl. وقذف هذا. Óde manúic ókkolor hók mari goijjíl. Hók marir mazé manúic ókkolor izzotor háni gorá hók mari, manúic ókkolor mal dhahati gorá hók mari, manúic ókkolor zomin hári nuwa hók mari, manúic ókkolor aibore tuaiyóre duniyar muntu zahér gorá yián hók mari. Ó bazi, no de aibor de añárar Ruáingga koume. Góror dhake bou saité aile, to góror dhakor uggúa asé de beiye, 30 tiya gari bára hóssa di Kutufalon zaiboi, zaror mazé bou zuitte accíl ítarar. Hóde, "Ó bái, tuáñrttu bou zuitte giyé buli hór Ṭhéng Halir mazé, ói né?" Hóde, "Ó." Hóde, "Ibá añár góror dhakor to." To tuáñr góror dhak óile keén de? Tuáñr góror dhakor óile keén de? Hóde, "Maiyafua ibá to thík no." Keén goré de maiyafua ibá? Hóde maiyafua ibá endilla, maiyafua ibá folanar loi hóraf, maiyafua ibá folanar loi hotá hoó, dósanar loi endilla gorí, hákikotor mazé maiyafua ín kessú no zane. Endilla tuhumot, endilla aib fudún hoó né no hoó? Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يعمله." Ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi añár uggúa ummotor aibore zodi duniyar muntu zahér goijjó de óile, ó Allar bonda, hotágan monot rakíbi de, Allah Rabbul Alamine tor moutore ótun foijjonto no goríbo, ótun foijjonto no goríbo, zetún foijjonto e aib yián tottú zahér gorí no de. Tui ar zor zor bar aib ekkán zaiyóre hoór goi. Ó bazi, e hotágan monot rakíbi de. Tor zor bare Allah Rabbul Alamine duniyar muntu beizzoti goríyóre, duniyar muntu hóraf banaiyóre tore beizzoti gorí deháibo. Añára endilla mazé beci issá ekzon arekzon loi hóraf, cúddor bái cúddor báiyor loi hóraf. Ó bazi, báiwa mori giyói, zaiyóre moulovittú fatuwa fusár loi de, "Huzur, añár báiware ekká mora mukká saité zaiba de." Te tor báiyore tui mora mukká sailé guná óibo niki? Hóde, "Huzur, báfi de, añár bái loiyóre, añí loiyóre, háiyate táite mata bula no accíl." Te tui tor bái loiyóre, tui loiyóre, háiyate táite, ziyate táite, tui tor báiyor loi no matos, moutor fore saiyóre, zaiyóre kiyólla saá foré de, ebbe no zas. Cúddor báiye báiye hóraf. Cúde ekzone arekzonore hotá hoibar somot lehás no gorí de tolla. Lehás no gorí de tolla. Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhumar hañsé zaiyóre uggúa maincé sual gorédde, "Huzur, añárar mahallar mazé duwá manúic asé." Hozon? Duizon. Hóde duwá manúic, ér bútore uggúa manúic óilde raitor ebbór tahajjudor nomaz foré, dine dinbór ruza raké. Allar foroziyat zedún asé, beggún adai gorí. Kintu manúiccúa eén hóraf de, íbar zoriya mahallar manúic zedún asé, beggún ocánti. Íbar hotá endilla gorom de, íbar hotá endilla, bebár endilla de, íbar hotáttun manúic ókkol eén hono manúic nái zibá hoctho no fa, íbar solafira endilla de, eén hono manúic nái zibáttu hoctho no fa. Hóde manúic íba endilla. Toi ar uggúa? Hóde ar uggúa fañs ottó nomaz san foré, Allar foroziyat ziín asé iín adai goré, kintu nofoliya hono ham no goré, ruzaiye no dóre nofoliya, ratiya tahajjudor nomaz no foré, endilla bibinno dóronor nofoliya ebadot ziín asé iín no goré. Toi kintu manúic íbar hásolot endilla de. Ó Allah, manúic íba zodi no táito, añárar mahallar mazé, hóde añárar bollok beggún ekzon arekzon loiyóre sira ói zaitoi. Íbar hotá eén moza de, íbar hotá eén miça de, íbar solafira endilla de, hóde añára beggúnottún e manúic íbar zoriya añára beggún mahalla badiyóre táki de. Te tunor mazé Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu fatawa de, hóde zibá raitor ebbór tahajjudor nomaz foitto, zibá raitor ebbór dine dinbór ruza rakito, kintu íbar zoriya zodi musolmane hoctho fadde óile, hóde íba manúic íba jahannamot zaibo. Zibáye raitor ebbór gúm za, Allar foroziyat tin adai goré, dine dinbór zedún ham gora foré goré, nofoliya hono ham no goré, foroziyat tin adai goré, endilla zodi óiye de óile, manúic íbar zoriya zodi maincé cánti fadde óile, hóde Allah Rabbul Alamin manúic íbare jahannamot, jonnotot dibo. Manúic íbare kiyót dibo? Jonnotor mazé dibou. Ó bázi ól, kessú amol gorá no foribó. Nizor ahlak ziyán asé, yíanoré zodi banai, aññí loiyóre añár dháka asé de manúic sólloi gom tái fari dóile, aññí loiyóre mahallar imam sólloi gom tái fari dóile, aññí loiyóre mazí loi gom tái fari dóile, mazíye pablik loi gom tái fari dóile, añárar mahallar mazé honekkán ocánti no aibó. Ekzone arekzonoré zubane zodi hoctho no di dóile, ekzone arekzone áte thénge hoctho no di dóile, añárar bútore ettefak ziyán asé, yían zodi aiyé dóile, ó Arkanor musolman ól, zedin tuáñra beggúlon ek awase hotágan hoiba, منفعت بھی ایک ہے، اس قوم کی نقصان بھی ایک۔ منفعت بھی ایک ہے، اس قوم کی نقصان بھی ایک۔ حرم پاک بھی ایک، اللہ قرآن بھی ایک۔ ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک۔ کتنی بڑی بات تھی، ہوتے تو مسلمان بھی ایک۔